Jæja, komið sæl. Ég er með svolítið sérstakt umræðuefni hér í dag. Það er ofsóknir á hendur kristnum. Mér langar svolítið að fjalla um það í dag. Hvernig staðan er á því í heiminum. En í Biblíunni þar er víða að finna frásagnir af ofsóknum á hendur þeim sem tileinka sér trú Biblíunnar. Og við sjáum það strax í upphafi hvernig Abel var ofsóttur af Kain. Það er að segja í 1. Mósebók 4:5, þar sem að segja að drottinn leit með velþóknun til Abels og fórnar hans, en til Kains og fórnar hans leit hann ekki með velþóknun. Og þannig sjáum við að Abel var hataður af bróður sínum fyrir það eitt að hann gerði það sem var rétt og hann gjald fyrir það með lífi sínu. Og þetta sjáum við gegnum gangandi alla Biblíuna, hvernig þeir sem vilja gjöra það sem er rétt, fylgja Guði, að þeir eru ofsóttir af þeim sem hafa valið að fara einhverja allt aðra leið. Og svo í gegnum alla kirkjusöguna þá sjáum við ofsóknir. Nú Kristur hann varaði okkur við það sem hann segir í Matteus 10:16-22. Sjá, ég sendi yður eins og sauði meðal úlfa. Verið þið kænir sem höggormar og falslausir sem dúfur. Varið yður á mönnunum, þeir munu draga yður fyrir dómstóla og húðstrýkja yður í samkvæmdum sínum. Þér munu leiddir fyrir landshöfðingja og konunga mín vegna, þeim og heiðingjunum til vitnisburðar. Svolítið merkilegt hann segir að það sé heiðingjunum til vitnisburðar. Og svo lesum við áfram í versi 21-22. Bróðir mun selja bróðri dauða og faðir barn sitt. Börn munu rísa gegn foreldrum og valda þeim dauða. Og þér munu hata þér af öllum vegna nafns míns. En sá sem staðfastur er allt til enda mun hólpin verða. Þannig að Kristur hann hreinlega vill að við gerum ráð fyrir ofsóknum og búum okkur undir þær. En það segir Páll líka í Rómverjabréfinu 8:36, þín vegna eru við deyddir allan daginn, eru metnir sem sláturfé. Hann er að lýsa hér linnulausum árásum. Og svo er okkur sagt að þeir sem þannig koma fram við okkur telji sig vera að þjóna Guði með framkomu sinni. Eða eins og segir í Jóhannes 16:2, þeir munu gjöra yður samkundur ræka. Já, svo stund kemur að hver sem líflætur yður þykist veita Guði þjónustu. Þannig að það er ekki þeir trúlausu endilega sem beita slíku ofbeldi. Því að trúlaus maður telur sig ekki vera að veita Guði þjónustu. Það er ekki síst þeir sem telja sig vera fylgjendur Guðs sem ganga lengst í þessum ofsóknum. Og svo sjáum við í postulasögunni hvernig þetta rætist og við reynum gegnum alla kirkjusöguna. Og við höfum það svo gott hér og höfum haft það gott í langan tíma. Reyndar höfum við haft það svo gott að við skiljum ekki alveg hvað við erum að tala um hér. Eða hvað? Hér á Vesturlöndum hefur við notið mannréttinda, ekki síst hvað var að trúfrelsi. Við höfum mannréttinda yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna og þessi yfirlýsing hefst með grein númer 1 á því að lýsa þessu yfir. Allar manneskjur eru fæddar frjálsar og jafnar að reisn og réttindum. Þeir eru gæddir skynsemi og samvisku og ættu að starfa hver gagnvart öðrum í anda bræðralags. Það eru fögur fyrirheit. Svo segir í grein númer 18 í þessari sömu yfirlýsingu: allir eiga rétt á frelsi til hugsana, samvisku og trúar og þessi réttur felur í sig frelsi til að skipta trúfélag eða trú og frelsi annarkvort einn eða í samfélagi við aðra og opinberlega eða einslega til að sýna trú sína eða í trú í kennslu, iðkun, tilbeiðslu og helgihaldi. Sameinuðu þjóðirnar skrifuðu einnig undir annan sáttmála sem kallast alþjóðlegur sáttmáli borgarleg og pólitísk réttindi og þar kemur fram einnig í 18. grein ítarleg útlistun á þessum réttindum en þar segir allir skulu eiga rétt á hugsanafrelsi, samvisku og trúfrelsi. Þessi réttur
felur í sig frelsi til að hafa eða taka upp trúarbrögð eða trú að eigin vali og frelsi annarkvort sem einstaklingur eða í samfélagi við aðra, hvort sem opinberlega eða einslega, til að sýna trúarbrögð sín eða trú í tilbeiðslu, helgihaldi, iðkun og kennslu. Enginn skal sæta þvingunum sem skerða frelsi hans til að hafa eða tileinka sér trúarbrögð eða trú að eigin vali. Frelsi til að sýna trú sína eða skoðanir getur aðeins verið háð þeim takmörkunum sem lög mæla fyrir og nauðsynlegar eru til að vernda öryggi almennings, reglu, heilsu eða siðferði eða grundvallar réttindi og frelsi annarra. Ríkin sem eru aðilar að þessum samningi skuldbinda sig til að virða frelsi foreldra og þegar við á lögráðamanna til að tryggja að trúar og siðferðisfræðsla barna sinna í samræmi við þeirra eigin sannfæringu. Og maður skyldi ætla að slíkar yfirlýsingar ættu að koma í veg fyrir hvers konar ofsóknir gegn þeim sem vilja tileinka sér trú Biblíunnar. En hver raunin í heiminum? Það eru samtök sem kallast Open Doors eða opnar dyr. Þetta eru samtök sem berjast gegn ofsóknum á hendur kristnum í heiminum. Og þú getur frætt þig starfsemi þeirra á vefsíðu samtakana opendoors.org. Á þessari vefsíðu að finna það sem þeir kalla The World Watch List, sem listi yfir þau lönd þar sem mestar ofsóknir eiga sér stað. Á þessari vefsíðu okkur sagt að frá árinu 1993 hefur The World Watch List leitt í ljós umfang og alvarleika ofsókna á hendur kristnum mönnum. Á síðustu 30 árum hefur fjöldi landa þar sem kristnir menn þola miklar og stórfelldar ofsóknir næstum tvöfaldast í 76 lönd. Í dag þjást meira en 360 milljónir kristinna manna fyrir miklum ofsóknum og mismunun vegna trúar sinnar. Í 50 efstu löndunum á World Watch List standa 312 milljónir kristinna frammi fyrir mjög miklum eða öfgafullum ofsóknum. Og nú búum við á Vesturlöndum, við búum á Íslandi og við getum hugsað, þetta virkilega satt? Því að við sjáum þessar ofsóknir ekki gerast daglega fyrir augum okkar. Og það ekki mikið fjallað þetta í fréttum. Það kemur kannski einhver fréttana slagið, en segja engan veginn alla söguna hversu hrikalegt þetta ástand í heiminum. Á þessari vefsíðu sjáum við að á síðasta ári þá létu 5.621 manns lífið vegna trúar sinnar. Og ráðist var á 2.110 kirkjur og 4.542 kristnir einstaklingar hnepptir í varðhald. Þessar ofsóknir eiga sér stað allan heim í dag og við sjáum vissulega ekki samskonar ofsóknir hér sem kristnir einstaklingar á Vesturlöndum. En það eiga sér samt sem áður stað ofsóknir hér líka. Já, líka hér á Vesturlöndum eiga sér stað ofsóknir þó með öðrum hætti en í þessum löndum, allavega enn sem komið Hér á Vesturlöndum þá eiga sér stað annars konar ofsóknir sem bindast kannski einna helst í vestrænni menningu. Við erum svo upptekin af alls konar afþreyingar efni. Við festumst í tilgangsleysi vestrænnar menningar og við komum ekki auga á hvað verið að mata okkur með í gegnum allt þetta efni sem streymir að okkur úr öllum áttum. Margt af efni sem við erum mötuð með í raun ofsóknir í dulargervi. Það sem að staðlar Biblíunnar eru ítrekka brotnir og gert lítið úr trú á Biblíuna. En þessi stað eru skoðanir guðleysis haldið hátt á lofti. Og við lifum á merkum og alvarlegum tímum og stórir atburðir að gerast í heiminum og heimurinn sannarlega að fara á böndum. Og við þurfum að snúa baki við tilgangslausri og innantómri menningu Vesturlanda og fara að gefa gaum að raunveruleika ofsókna allan heim í dag. Og hvers vegna segi ég það? Vegna þess að fyrr eða síðar munu þessar ofsóknir banka á dyr okkar hér á Vesturlöndum
jafnvel hér á litla Íslandi. Raunveruleiki ofsókna í dag fyrir kristna er að árlega eru þúsundir kristina drepnir fyrir trú sína. Sumir þeirra eru mótmælendur, sumir katholikar, sumir tilheyra einhverjum öðrum trúarhópum, en þeir bera allir nafn Jesú og þeir eru drepnir ekki vegna þess að þeir eru katholikar og ekki vegna þess að þeir eru mótmælendur, þeir eru drepnir vegna þess að þeir bera nafn Jesú Krists. Og hvernig líta ofsóknir út í dag? Veruleikin er sá fyrir marga kristna að ofsóknir fela í sér áreitni, fjandsamlegt viðhorf frá fjölskyldumeðlimum og nágrönnum. Þeir verða fyrir barsmíðum, líkamlegum pyntingum, innilokun, einangrun, kerfisbundnum nauðgunum, alvarlegum refsingum, fangelsi, líkamlegu, efnahagslegu og kynferðislegu þrælahaldi, mismunun í menntun og atvinnu og jafnvel dauða. Þetta er aðeins nokkuð dæmi mismunandi birtingamyndir kristinna ofsókna sem bræður og systur okkar eru að upplifa í dag allan heim. Ofsóknir eru ekki bara eitthvað huglægt fyrirbæri. Ungum kristnum stúlkum er nauðgað að vild á stríðsvæðum eins og einmitt vegna þess að þær eru kristnar, eða ungum kristnum stúlkum sem er rænt og neydar í hjónaband með karlmönnum sem eru verulega eldri en þær af annarri trú. Það þýðir að þorpsbúar eru brenndir lifandi eða slátraðir með sveðjum á sumum svæðum í Afríku. Og í öðrum löndum þýðir að vera útilokaður frá opinberum störfum og opinberri menntun vegna þess að þú ber nafn Jesú. Það þýðir að vera hálsvöggvinn með frá ströndum Líbíu af ISIS. Það þýðir að í þínu landi hefur það enga aðganga fagnaðarerindinu. Það er engin kristilegur miðill, ekkert kristilegt internet, engar sýnilegar kirkjur. Þú getur ekki keypt Biblíu og í raun getur verið ólöglegt að deila fagnaðarerindinu með öðrum. Á Vesturlöndum erum við að sjá í auknum mæli hvernig þeir sem trúa á Krist eru að ritskoða sjálfan sig í þeim tilgangi að forðast umræðu sem á sér stað í samfélaginu. Fólk vill ekki fá yfir sig holskeflu af hatursfullum athugasendum, hvort sem er á netinu eða augliti til auglitis. Fólk vill ekki eiga þá að hættu að vera útilokað fyrir það að stíga út fyrir ríkjandi skoðanir. Þetta getur átt við á ýmsum sviðum eins og hvað var að kynhneigð manna eða kynvitund. Ef þú dirfist að tjá þig slík málefni á þann hátt sem samfélagi til að vera hatursumræðu, þó við séum aðeins að tjá okkur það sem Biblían klárlega fjallar og varar okkur við. Og við getum svo sannarlega sagt eins og Páll í Galatabréfinu 4:16, er ég þá orðin óvinur yðar vegna þess að ég segi yður sannleikann. Þannig er það hér á Vesturlöndum að trúað fólk er í auknum mæli að loka munni sínum og fólk sem heldur fast við biblíulegan, siðferðislegan skilning beitir sjálfan sig ritskoðun til að forðast að vera fórnarlömb ríkjandi menningar. Svo þegar við tölum ofsóknir í dag erum við að tala raunverulegt fólk eins og þig og mig. Fólk með fjölskyldur sem hafa valið að fylgja Jesú Kristi og sem eru að borga fyrir þá ákvörðun í dag á raunverulegan hátt. Og það er aðeins tímaspursmál hvenær við sem kristi fólk á Vesturlöndum upplifum þær augljósu ofsóknir sem kristnir í öðrum heimshlutum standa frammi fyrir. Erum við tilbúin í það? Guð hefur gefið okkur augnablikki tíma þar sem við getum undirbúið og girt lendar okkar andlega og líkamlega, svo að við getum verið tilbúin þegar ofsóknir koma að okkar eigin ströndum með sama hætti og við sjáum annars staðar. Nú getum við spurt okkur í dag, hver er óvinur okkar? Er óvinur okkar meðlimir ákveðina trúarbragða eða er óvinur okkar umboðsmenn ákveðina ríkisstjórna? Er óvinur okkar fulltrúar öflugra fyrirtækja? Í raun er engin af þessum raunverulegur óvinur okkar. Sannur óvinur okkar, samkvæmt ritningunum, er raunverulegur, persónlegur, fallinn engill, fallinn frá dýrð himinsins,
sem hefur tekið þátt í vægðarlausu stríði gegn Jesú Kristi og í kjölfarið gegn öllum lærisveinum hans eða börnum hans. Okkar mesti óvinur ekki manneskja, ekki ríkisstjórn, ekki stofnun, ekki hugmyndafræði, heldur það Satan sjálfur. Þetta þurfum við að hafa í huga þegar við verðum fyrir ofsóknum, sama af hvaða tagi þær eru. Við þurfum að gera okkur grein fyrir því hvaðan þessar ofsóknar koma í raun og veru. Þegar við gerum það, þá getum við gert eins og Kristur boðar okkur þegar hann segir í Matteus 5:44 og 45: Elskið óvini yðar og biðjið fyrir þeim sem ofsækja yður, svo að þér reynist börn föður yðar á himnum, lætur sól sína renna upp yfir vonda sem góða og rigna yfir réttláta sem rangláta. Hvernig það hægt? Jú, þegar við gerum okkur grein fyrir því að þegar við erum beitt ofsóknum, þá það í raun Satan sem ber ábyrgðin á því. Þannig erum við í raun öll fórnarlömb, líka þeir sem beita ofsóknum, því að þeir eru í raun að láta undan þrýstingi frá Satan ómeðvitað. Þeir eru því í raun fórnarlömb Satans án þess að gera sig grein fyrir því. Orð Guðs skýrt hver Satan raunverulega er. Honum lýst í Biblíunni sem valdhafans í loftinu og honum lýst af Jesú sem höfðingja þessa heims. Páll heldur áfram og kallar hann í 2. Korinthubréfi Guð þessa aldar og í Matteus 12:24 vísar Jesú til Satan sem höfðingja illra anda. Og Jóhannes í Opinberunarbókinni 12:10 kallar hann kæranda bræðra vorra og Jesú kallar Satan lygara og lyginnar faðir í Jóhannesi 8:44. Hann engill ljóssins, hann tekur á sig ljós engils mynd eins og Páll postuli segir í 2. Korinthubréfi 11:14. Páll kallar hann freistarann í 1. Þessalónikubréfi 3:5 og Pétur vísar til hann sem öskrandi ljón, leitanda þeim sem hann getur gleypt í 1. Pétursbréfi 5:8. Og Jesú kallar Satan manndrápara í Jóhannesi 8:44. En þrátt fyrir þessar ógurlegu titla, þá það hluti af fagnaðarerindinu Jesú Krist að Satan sigraður óvinur og hann fer með mikilli reiði því að hann veit sjálfur að tími hans naumur. Satan þekkir spádómana og hann veit að honum verður eitt að eilífu og þá munu allir þessar ofsóknir loks taka enda fyrir fullt og allt. Þegar Satan verður endalega varpað í eldskíið, en þangað til þurfum við að búa við áhrif hans hér. En við þurfum ekki að láta hugfallast, jafnvel þó að við þurfum að búa við ofsóknir af ýmsu tagi. Við erum í sterkara liðinu. Lærisveinarnir fögnuðu því að þeir upplifðu það vald sem að Jesús hafði yfir föllnum englum. Þeir sögðu: Herra, jafnvel illir andar eru oss undirgefnir í þínu nafni. Fyrir nafnið Jesú, það veitir okkur sigur. Og þegar lærisveinarnir komu með þessi tíðindi, þá sagði Jesú: Ég sá Satan hrapa af himnum sem eldingu. Og í Jóhannes 16:33 lofar Jesús okkur sama sigri yfir Satan í dag og lærisveinar hans höfðu þá. Og svo lesum við í 1. Jóhannesarbréfi 3:8 að sonur Guðs hafi verið opinberaður í þessum tilgangi til að brjóta niður verk djöfulsins. Og Páll postuli lofaði þessum sigri í Jesú og skrifaði hann til kirkjunnar í Róm í Rómverjabréfinu 8:28 þar sem hann segir: Vér vitum að þeim sem Guð elska samverkar allt til góðs. Svo okkur lofaði í Opinberunarbókinni endalegum ósigri og dauða Satans. Svo já, Satan máttugur, Satan grimmur, Satan vondur, en við eigum ekki að óttast. Hvers vegna? Vegna þess að Jesús Kristur hefur aldrei tapað baráttu við Satan. Alltaf þegar þeir mættust í átökum, þegar stríð var á himnum, tapaði Satan og hann var rekinn út. Og þegar Satan reyndi að drepa Jesú við fæðingu, var Jesú hrifinn burt af foreldrum sínum með íhlutun Guðs föður sem sendi engil til að tala við Jósef. Og þegar Jesús var freistað af djöflinum í eyðimörkinni, þá
þá vann hann fullan sigur. Satan var hrakinn burt í algjörum ósigri. Þar sem hann sigraði, þá getur hann eins og segir í Hebreabréfinu 7:25 til fulls frelsa þá sem fyrir hann ganga fram fyrir Guð, þar sem hann ávallt lifir til að biðja fyrir þeim. Og svo sem Páll postuli segir í 1. Korinthubréfi 15:57, Guði séu þakkir sem gefur á sigurinn fyrir drottinn von Jesú Krist. Og hvernig ræðst Satan á kirkjuna? Það er eitthvað sem við þurfum að gera okkur grein fyrir. Við sjáum í 2. Korinthubréfi 1:3-4 þar sem Páll postuli sagði: Lofaðu sé Guð og Faðir drottinn vor Jesú Krist, Faðir miskunnsemdanna og Guð allrar huggunar, sem huggar oss í sérhverri þrenging vori, svo að við getum huggað alla aðra í þrengingum þeirra með þeirri huggun sem við höfum sjálfur að Guði hlotið. Og hvað er Páll að segja hér? Páll er í meginatriðum að segja að þeir sem verða fyrir ofsóknum hafa lexíu að kenna Guð og miskunn Guðs og huggun Guðs og hvatningu Guðs sem aðrir geta lært af þeim. Við getum því sagt að við höfum þau forréttindi að geta lært ofsóknir og hvernig Guð gefur náð til að lifa af ofsóknir. Svo hvað getum við lært af þeim sem verða fyrir slíkum ofsóknum? Satan ræðst að kirkjunni bæði utanfrá og innanfrá. Það er augljóst dæmi í Biblíunni slíkar árásir. Satan ræðst að kirkjunni utanfrá í gegnum valdhafa og sígilt dæmi í Biblíunni er Pontius Pílatus, rómverski landstjórinn sem dæmdi Jesú til dauða með krossfestingu. Og við sjáum líka að Herodes dæmdi Jakob postula til dauða í Jerúsalem í postulasögunni 12:2. Og Nero, hann var höfðingi Rómaveldi sem kom af stað fyrstu meiriháttar ofsóknum á hendur kirkjunni á tímum postulana. Og þannig er það einnig í dag. Satan ræðst að kirkjunni utanfrá með árásum ráðamanna sem vilja ekki að kirkjan sé til. Valdstjórnin líkar ekki að kristnir séu meðal þeirra vegna þess að kristnir bera meiri hollustu til ríkis Guðs en veraldlegs ríkis. Við erum þegnar í ríki Guðs fyrst og fremst. Það líka þeim ekki. Önnur leið sem Satan ræðst að kirkjunni er með aðgerðum trúarleiðtoga. Það var gyðinga prestastéttin sem tók mestan þátt í réttarhöldum og kröfunni dauða Jesú Krist. Og Pétur var mjög beinskeittur við áhörfundur gyðinga á hvítasunninni ábyrgð þeirra á krossfestingu Jesú. Hann sagði í postulasögunni 2:36, þennan Jesú sem þér krossfestuð, og talar við gyðinga í Jerúsalem á hvítasunninni. Bitrustu andstæðingar Jesú voru ekki almúgurinn, það voru ekki frá ómenntuðum fjöldanum, það var ekki frá Rómverjum sjálfum. Heldur voru bitrustu andstæðingar Jesú trúarleiðtogar, gyðinga, sadúkear og farisear. Fyrsta húðstrýkingin á lærisveinum átti sér stað undir æðstu stjórninni trúarlegu ráði gyðinga í postulasögunni 5:40 og fyrsti píslavotturinn í sögu kirkjunar var Stefán og var það framkvæmt að reiðum gyðingum frá æðsta ráðinu í postulasögunni 7:54. Og Páll postuli hóf feril sinn með því að reyna að eyða kirkjunni. Ígildi nútímans myndi vera predikarar allan heim sem boða hatur í garð kristinna manna og ræðustólum sínum í hverju viku og æsa upp múg til að ráðast á kristna menn, til að brenna heimili þeirra, stela fyrirtækjum þeirra fyrir meinta glæpi eins og guðlast og þess háttar. En önnur leið sem Satan réðst á frumkirkjuna að utanverðu er með aðgerðum viðskiptaleiðtoga. Viðskiptaleiðtogar eru oft á móti Kristi þegar kristin trú stangast á við viðskiptahagsmuni. Augljósasta dæmið úr Biblíunni er sagan af ansetta þrælnum sem Páll frelsaði í postulasögunni 16 og silfursmiðnum í Efesus postulasögunni 19. kafla. Það sýnir að eigendur þrælana höfðu ekki áhyggjur af boðskap postulana í sjálfum sér. Heldur höfðu þeir fyrst og fremst áhyggjur af því að Páll hafði frelsað ambáttina og að þeir hefðu mist tekjulind sína. Og það segir í postulasögunni 16. kafla þegar eigendur ambáttarinnar
sáu að von þeirra að græða peninga var úti, þá tóku þeir Pál og Sílas og drógu þá fyrir yfirvöld. Og silfursmiðurinn í Efesus, þeir sáu stórkostlega skerðingu í viðskiptin sínum. Fólk var ekki lengur að kaupa styttur sínar af Díönu frá Efesus vegna predikunar þeirra og fólk sneri sér til hins sanna Guðs í burtu frá þessum fölsku guðum heiðingjana. Viðskiptahagsmunir rekast oft á við fagnaðarerindið og viðskiptahagsmunir reyna að yfirbuga fagnaðarerindið ef þeim viðskiptahagsmunum ógnað. Svo sjáum við að Satan ræðst á kirkjuna utanfrá gegnum múgin á götunni og gyðingar mynduðu mú í Þessalóníku til að vinna gegn áhrifum postulana og kennslu þeirra. Og við sjáum það í postulasögunni 17:5. Nú til dags myndi það vera múurinn sem jafnvel í dag á 21. öld ráðast að kristna bæi og kristna fjölskyldur í borgum þar sem kristin trú boðuð. Hér á Vesturlöndum það netmúurinn með nútíma slaufunar menningu. Ráðist á þá sem halda fast við biblíuleg viðmið varðandi grundvallar siðferði og því lifir múurinn vel í dag. Múurinn í dag situr á bak við tölvuskjái, skrifar út hatursorðræðu sína og útheilla háði og reiði gegn þeim sem myndu vera ljós í myrkrinu. Það auðvelt að vera vonsvikinn þar sem þú fær flóðbylgju haturs á netinu vegna þess að þú segir eitthvað sem ekki í samræmi við kreddur nútímans. Svo sjáum við einnig í Biblíunni að Satan ræðst á kirkjuna utanfrá gegnum fjölskyldu þrýsting. Jesús kenndi beinlínis í Matteus 10:35 og 36 að það að samþykja hann sem drottinn og frelsara gæti valdið sundrungu innan fjölskyldu þinnar. Margir sem snúast til Jesú Krists í dag verða fyrir mjög ofbeldisfullum árásum innan úr nánustu fjölskyldu sínum, aðalega í þeim samfélögum með ríkjandi trúahóp annan en kristnina sjálfa. Það saga af stúlku sem varð fyrir árás foreldra sinna. Hún kom heim og tilkynnti foreldri sínum að hún væri nú fylgjandi Jesú. Þau voru svo hrædd við þetta að þau lokuðu hana inn í herberginu sínu. Í fyrstu reyndu þeir að berja hana en hún vildi ekki gefa upp trú sína. Þau reyndu síðan að gefa henni rafstuð en hún vildi ekki gefa upp trú sína. Þau reyndu að skera líkama hennar með rakvélablöðum, útlimi og ból en hún vildi ekki gefa upp trú sína. Þeir réðu loks mann til að koma og nauðga henni og gera hana ólétta með það fyrir augum að drepa hana í heiðursmorði þar sem hún væri nú hórkona. Það var æskilegra en skömmin við að láta dóttur sína verða fylgjanda Jesú. Þetta veruleiki á 21. öldinni. Satan ræðist á kirkjuna. Ef hann getur ekki ráðist á þig í gegnum borgarlega valdshafa eða trúarleiðtoga eða viðskiptarleiðtoga eða mun hann ráðast á þig í gegnum fjölskyldumeðlimi. Nú ræðst Satan líka á kirkjuna utanfrá á ýmsan annan hátt. Hann mun einangra kristna menn oft með handtöku, nauðri dreifingu eða brottvísun úr landi þeirra. Hann mun oft skapa átök meðal kristinna manna og vekja ágreining. Satan mun ráðast á kirkjuna í gegnum trúarleiðtoga og trúarhópa sem kunna að æsa upp múg, jafnvel núna á 21. öld. En Satan hefur líka leiðir til að ráðast á kirkjuna innanfrá og þær oft erfiðari að greina í fyrstu en þær alveg jafn skaðlegar og það rífa í raun kirkjuna í sundur á mjög sársaukafullan hátt. Það auðvelt að skilja þegar ráðist á okkur utanfrá að þegar við stöndum frammi fyrir slíkum árásum þá getum við staðið saman. En þegar Satan ræðst á kirkjuna innanfrá tvístrast kirkjan oft eins og sauðarhjörð tvístrað þegar úlfur ræðst á kindurnar. Það hlaupa ekki allar í sömu átt. Það dreifast í allar áttir og þá þarf góði hirðurinn að leiða þar aftur saman svo að það séu ein hjörð. Svo hvernig ræðst Satan á kirkjuna innanfrá? Ein leiðin sem Satan ræðst á kirkjuna innanfrá með stolti. Við berjumst öll við stoltið.
Það var kannski syndin á himnum. Uppruna synd Satans var hroki og stolt og hann var upphafinn og stoltur af fegur útlitsins og undur visku sinnar, og það vísar líka til stolts í aldingarðinum, Eden, þegar Satan sagði við Evu, þú verður eins og Guð. Það var ein af fyrstu lygunum sem sagðar eru. Orðskuðirnir 6:17 sýnir að drembileg eða stolt augu eru Guði viðurstyggð, og Jesús talaði hroka þegar hann sagði, hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða og sá sem auðmýkir sjálfan sig mun upphafinn verða. Og þannig ein af leiðunum sem Satan ræðst að kirkjunu innanfrá með því að rækta tilfinningu stolts í hjörtum hinna trúuðu. Önnur leiðin sem Satan ræðst að kirkjuna innanfrá er í gegnum það sem við köllum sanna sektarkennd. Nú er munur á sannri sektarkennd og falskri sektarkennd. Sönn sektarkennd er þegar Satan sakar okkur raunverulega syndir okkar og raunverulega mistök okkar. Ein ástæðan fyrir því að þessi leið er svo árangusrík er að við erum syndarar, við syndgum frá degi til dags og við vitum að árásir hans eru sannar. Og þegar Satan segir, hvað þetta í lífi þínu? Hann segir það á þann hátt til að draga úr þér kjarkin og láta þig halda að þú sést svo hræðilegu syndari, að Guð getur ekki fyrirgefið mér. Þannig hann fyllir fólk að tilfinningu kjarkleysis. Við vitum af síðara Tímóteusarbréfi 3. kafla að kristnir menn við lok tímans munu margir lifa með opinni og óuppgerðri synd í lífi sínu. Og svo við vitum að þetta er áhrifarík árar Satans. Hann hvíslar bara að þér hverjar syndir þínar eru, og þær eru oft huldar syndir, þær eru enga syndir, en Satan veit þær og hann heldur áfram að ráðast á með þeim. Hann segir, líttu á þessa synd í lífi þínu, heldur að Guð getur nokkuð tíma fyrirgefið þér. Og Guð getur fyrirgefið öllum öðrum, en horfðu á mig. Þú situr í kirkju á hverjum hvíldardegi og þú ert trúr kirkjumeðlimur, en það er synd í lífi þínu. Og þú getur vitað að þetta er satt og Satan er að reyna að hjálpa þér að gefast upp að göngunni með Guði. En góðu fréttirnar eru þær að Guð hefur útvegað leið til fullrar fyrirgefningar og eins og segir í 1. Jóhannesarbréfi 1:9, ef játum syndir vorar þá er hann trúr og réttlátur svo að hann fyrirgefur oss syndirnar og hreinsar oss af öllu ranglæti. En svo er það fölsk sektarkennd. Fölsk sektarkennd gerist oft til dæmis þegar fólk Guðs verður fyrir ofsóknum, þegar leiðtogar þeirra eru vanvirtir eða hraktir út, þegar kirkja þeirra eru lokað. Þá spyr fólk hvers vegna? Hvers vegna koma þessi hlutir fyrir okkur? Og Satan er alltaf reiðubúinn að gefa röng svör. Mundu að Satan er faðir lyginnar og þegar hann setur þessar hugsanir í huga þinn er hann í rauninni að ljúga að þér. Hann mun segja að þetta hafi komið yfir þig vegna þess að trú þín var veik, vegna þess að þér þótti vænt syndir, vegna þess að það var ekki næg eining innan kirkjunar, vegna þess að syndir þínar kröfðust refsingar Guðs og þú baðst ekki nóg og svo framvegis. Satan flæðir yfir huga trúaðra með slíkum spurningum, gefur svo strax neikvæð svör og það er byrði falskra sektarkenndar sem tæmir andlega orku okkar og áorkar nákvæmlega engu. Satan vill að við einbeitum okkur af fortíðinni með því að koma með syndir sem hafa verið fyrirgefnar og segir, ertu vissum að Guð hafi fyrirgefið? Og þessi falska sektarkennd dregur úr okkur kraftin vegna þess að við berum byrðar efasemda í huga okkar. Þegar ég játa syndina fyrir Guði, gleymir Guð virkilega þeirri synd? Er svo synd afmáð þannig að hún verði aldrei fram að borin upp á ný? Aftur á móti vill Kristur að við einbyttum okkur að núinu, öðlumst fulla fyrirgefningu fyrir syndir okkar og að við lifum með gnægð af gleði sem kemur frá því að vita að þér er fyrirgefið. En stundum er það þannig að við þurfum að viðurkenna það
að Guð mun leiða gott af illu. Einn daginn mun hið góða sigra hið illa. Við þurfum að hafa trú á því að jafnvel þó að óvinurinn geti skaðað okkur hér, þá getur hann ekki skaðað eilíf örlög okkar. Og í Matteus 10:28 talar Jesús þetta þar sem hann segir: hræðist ekki þá sem líkamann deyða, en fá ekki deytt sálina. Hræðist heldur þann sem megnar að tortíma bæði sálu og líkama í helvíti. Viðhorfið sem Jesús kennir okkur hér er að já, heimurinn, hann gæti reynt að særa þig líkamlega, en svo lengi sem nafn þitt er í lífsinsbók Lambsins, hefur þú ekkert að óttast eilífð. Og Sálmur 116, vers 15 segir að dýr er í augum drottins, dauði dýrkenda hans. Og hvers vegna segir hann það? Það er sérstakt í augum Guðs eða gríðarlega mikilvægur vitnisburður. Og þegar einn af fylgjendum Guðs deyr, þá er nafn hans í bók lífsins og Satan getur ekki lengur freistað hans. Hann getur ekki lengur syndgað. Hann er handan við ilskuna, lokaður inni fram að upprisunni, öruggur eilífð. Og svo dýr er í augum drottins dauði dýrkenda hans. Satan getur ekki lengur freistað þessara mannesku, tekið hann út úr ríki Guðs. Og svo þegar við lofum Guð, viðurkennum við að Guð setur ilskunni takmörk og það hjálpar okkur að sigrast á óttanum. Eða eins og Davíð segir svo vel í Sálmi 27, Drottin er ljós mitt og fulltingi, hvern ætti ég að óttast? Drottin er vígi lífsmins, hvern ætti ég að hræðast? Þegar illvirkjarnir nálgast mig til þess að fella mig, þá verður það andstæðingur minn og óvinir sem hrasa og falla. Þegar her sest mig, óttast hjarta mitt eigi. Þegar ófriður hefst í gegn mér, er ég samt örugur. Og þetta var síðasta glæran hjá mér í dag. Bara þakka ykkur fyrir.